Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Kompletéiert d'Sätz wann néideg mat ze. Saz Nummer eent, ech maachen e bësse méi grouss, Sou. Spadséieren, Mir ginn all Owend duerch d'Duerf spadséieren. Saz Nummer 2, Packen, Mir hoffen den Examen am Hierscht ze packen. Léinen, Kënnt Dir mir Äre Bic léinen, wann ech gleef? Saz Nummer 4, Goen, Ech freeë mech endlech nees an de Kino ze goen. Saz Nummer 5, Maachen, Mäi Jong léisst sech en Tattoo op den Aarm maachen. Saz Nummer 6, Loossen, Wëlls du dir och en Tattoo maache loossen? Saz Nummer 7, Fortlafen, Mir hunn den Abriecher net gesi fortlafen. Saz Nummer 8, Schaffen, Muer ass Feierdag a mir brauchen net schaffen. Nee, dat ass falsch, net ze schaffen. Brauchen net ze schaffen. Schwätzen, Saz Nummer 9, Ech hu meng Schüler net héiere Lëtzebuergesch schwätzen. Sou. A Saz Nummer 10, Ënnerschreiwen, Firwat musst Dir net do ënnerschreiwen? Dann B, Kompletéiert d'Sätz wann néideg mat ze oder mat fir ze. Dat do ass ze laachen. Nee, dat do ass fir ze laachen. Sou. Maachen, Nummer 12, Ech hu keng Loscht dës Aufgab ze maachen. 13, Meckeren, Schaff mol eppes amplaz meckeren. Nee, amplaz ze meckeren. Saz Nummer 14, Däerf een hei ze fëmmen? Nee, einfach fëmmen. A Saz Nummer 15, Et ass geckeg ginn. Et ass fir geckeg ze ginn. Ja, sou ass et richteg. Et ass fir geckeg ze ginn. An dann Saz Nummer 16, Mäi Brudder huet d'Buch schonns, ech brauch him et also net ze kafen. Da sinn ech elo mol gespaant, ob dat do sou richteg ass. Also. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, eent, zwee, dräi. Fantastesch! Alles richteg! Ween hätt dat geduecht? Also d'Sätz eent bis 10, déi fannt der och hei am Zousazmaterial B1 2 vum Buch Schwätzt Dir Lëtzebuergesch? Dat sinn d'Sätz eent bis 10. An d'Sätz 11 bis 16, déi hunn ech selwer dobäi gesat. An dann hutt der och nach Theorie fir ze, mee dat ass mega komplex an Dat kucke mer eis haut net un, dat ass definitiv ze schwéier. Mat ze, mat fir, de fir ass fakultativ, ouni fir, Verbe mat enger Infinitivkonstruktioun, also do ass ganz vill wat muss erkläert ginn, also dat maache mer dann eng aner Kéier. Voilà, an dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube an dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!